Iya, Pak. Iyo. Dibagi dua mo. Pa iatu diona Lai' Urang, indo'na te to mate do, iatu Lai' Urang siulu' Rindi. Sia Lai' Mone sia pakodangko patokku pokadai. Iatu la kunii tawai, iatu diona Patanan la kupadao Tanete. Iatu diona Paramma' la kupadiong Borong Matallo. Iyo. Dari iatu diona Patanan, sae dao Tanete, anakna Ne' Ritto disanga Tandilele sibali Riwa lao mai te Ira to Urung, nadadi tau tallu. Iamotu Riawan, dadi to Le'to, dadi Patanan. To Le'to, kami to dio male rekke Tampi, male rekke Tondok to. Riawan torro do banua. Iamo te Patanan, iamo male lako Pa'tambukan to. Dadi benni te buana do te. Bako punginde. Dari malaipa. La patumba la pokada la nirai. Benni to do banua to buana sangpiak. Iyo, do Tanete. Omi malorong timbai, berarti ke kamu kua. Na buana ri leben ada. Ami susu kongko jadi kua buana mi mai sola, mai sola balangna. Iyo, pako susi meto saba. Iyo. Buana ri tetto. Oh, la mupa'dua pa to buana. Kualai jong, talao jong pongorong nako to sangpiak. Iyo. Lao pa'duai. Dadi painde tena sannaleng. Iyo. Demko. Panaloiko, dindi bang panadolo. Kupokada ina, kukua la ditawa do Tanete, tene kira. Na sangmai allo den tu ditawa dikua la ditawa tete rara buku. Dadi iatu tete rara buku dio rampendo sangmai 10 juta. Apa kusalu-salu lan ra'pe tu inan banua dio. Bai la mikua to ma